Oro je Bangli tongnai rok borok khe ego Roman script o san hwnwi. Are boni basa bong bepar. Nini language, nini sei. Kemni ya tai. O boro nini kokta saba. Tini sini chief minister, nini mani kokta sa. Chini kobra kokta sa. Saya. Hingke se ta bong kok saba. Bong kono saya. O MDC bo tamni sa ang dukhu nang hai se. O mai MDC murkho. Omtwi rok chwng phunugwi marnai. Phunugwi marnai. Tamno bo jaga o hudda nang wngya. Boro sani saba. Nini mani kono nwng. Buini bwskango sarak maya khe. Nwng kun kokta sare. Tei Roman script bai nwng kebeng kha khe. Dosa kwchanai. Dosa kwchanai. Je bokhorok kwrwi. Nijini mani kok tola khilaijak tongo. No kok ta sare, sarakya. Sarya bwkha dukhu nango. O mai leader rok chwng phiyokya. Muitu nare jo TSF khainai. O mai leader rok chwng phiyokya. Chwng phiyokya. Phunuknai. O bosor bisingo TSF Roman script no karnai karnai. Thwi rwkha thwi rwnai. Naga chini jan rwkha tlang chwng. Chini jan rwnai hai dophani bagwi. Nuklainai. Nuklainai hai se. Tai ang sanai. Joto bazar Agartala hwnwi tai joto chini Tripura district joto bazar go chwng Bangla kok ma sao. Tangwi chini kok mai kok chwng saimaya khlai. Chini mani kokno chwng sanai. Tai chini mani kokno chwng tola khiklaiya. Kuchuk karnai. Chini mani kokno chwng se kuchuk karnai. O borok rok ya. Chwng o borokno phunuknai Tiprasa tamo. Tiprasani phan, TSF ni phan, Tripura haste o phwnangwi rwnai. Phwnangwi rwnai. Phwnangwi rwnai se. Nuklainai. Nuklainai. Ama sao. Tangwi chini kokno chwng saimaya khlai. Chini kokno chwng sanai. Borok kokno chwng saya. Compromise chwng tai khai hai se. Omo hai government chwng nainai. I dophani bagwi TSF sacrifice khainai. Tai phunuk rwnai TSF tamo. TSF kemno kiriya. Tini police kwbangma CRPF pharita. Samni pa tong nailainai. CM Mister Manik Saha nwng khwnadi. Ani mani kokno nwng respect riya khe ang bo nono CM ni no respect riya. Riya no CM no. Nwng hai CM no ang respect riya. Tai chini dopha o omo hai o murkho neta tei leader tongwi tongo. Ang abo hai leader no sana muchungo. Norok posun chapra norok.